Luto kami guys. Luto kami guys. Hari mga kuha guys. Ibang gunting na eh. May butang baga ko da. Para guys mga kuha na mo guys oh. May sila ko guys. Sila ko. Gilas. Luto kami guys. Guys, guys, masarap to guys sa sinabaw guys. Talaga yan. Paksiw pa yan. Kain muna. Para ka nagtrabaho. Kain naman. Para ka nagdalang kutsilyo na eh. Para ka nagdalang kutsilyo na eh. Igon na, kulang pa na. Ay, kulang ina. Yung tayo luto na. Kain. Surang. Okay. 2 pesos Ulam only. pa lang guys. Hindi ka na makahinga. Mga puno. Ada ba gada? Ano guys ang kuha na mo guys. Guys, kirawan no. Sige. Sige guys. Pabilin lang yan guys. Pagtong guys. Ilaw kami guys. Huwag na yung mga matigas na bagay. Ilawan. Yung mga malambot lang. Gitik. Ada Tama balok. na yan guys. Ilaw namin guys. Balok. Ilaw. Wala pa muwang na balok. Ayun na pa. Lulo pa rin ang balok. Imupangot din na. Ba? Nandiro. Guys. Bublad guys oh. Nandiro. Guys. Bigat guys. Magaan guys, magaan. Kunwari lang guys. Kunwari. Mabigat. Kunwari lang mabigat, pero magaan guys. Pero talagang mabigat talaga guys. Tingin no. Oh guys.